Tu es une belle femme, légère, du genre qui sait plaire. Mais surtout, tu es une personne entière, qui donne sans jamais attendre en retour. Sauf peut-être un peu d'amour. Mais ça, tu ne le dis pas. Donner, ça fait partie de toi. Plus tu es généreuse, plus tu te sens heureuse. De toute façon, c'est vrai, tu ne conçois pas la vie au singulier. Et tu aimes à dire qu'au pluriel, elle est encore plus belle. Des histoires, tu en as vécu un tas. T'amourachant de plein de gars qui finissaient toujours par te décevoir en ne voulant plus te voir que le temps d'un soir. Tu disais... Les hommes sont tous les mêmes. Jusqu'à ce que tu rencontres celui-là même qui un jour t'a dit je t'aime. Un mec banal, mais qui avait le don de te donner l'impression qu'ensemble, ça pourrait être pour de bon. Ça faisait 2 mois à tout casser, et il t'avait toujours pas trompé, et semblait vouloir rester. Pour toi, c'était déjà un succès. Yes. Tu te souviens de ce jour comme si c'était hier. Il était en toi, tu avais les jambes en l'air, et entre 2 coups de rein, tes seins entre ses mains, il l'a dit. Puis a joui et s'est finalement endormi. Je t'aime. Je t'aime. Il l'a dit une fois, mais n'a pu répéter, jamais. Mais tu savais, toi, qu'il le pensait. Oh, il est comme ça. Puis tu t'en fichais. C'est un petit peu comme la virginité, ça. Il ne suffit que d'une fois. Et ouais, on te l'avait dit à toi. À partir de là, les choses se sont accélérées. Tu as laissé ta brosse à dents chez lui, puis quelques vêtements aussi. À cause de plus de lits qui avaient envahi ton habitat, tu es allé chez lui. Juste pour un mois. Ça s'est éternisé. Et t'es resté. Vous n'en avez jamais vraiment parlé. Ça s'est fait naturellement. Mais tu le savais qu'il était content, que c'était ce qu'il voulait. Oh, il est comme ça. 2 ans ensemble. Votre histoire n'était pas celle des films d'amour, mais une routine rassurante avait vu le jour. Puis vint ce soir de décembre où, dans un bar froid, il t'a dit « je t'aime pas ». Sèchement, et t'a laissé planter là. Il a bien sûr pris le temps de t'expliquer pourquoi, mais tu n'écoutais pas. Tu t'étais arrêté au pas de « je ne t'aime pas, je ne t'aime pas ». Et le reste n'était qu'un inaudible brouhaha. Votre relation était dans le coma depuis déjà plusieurs mois. Mais là, c'était terminé. L'heure du décès 23h33. Au-delà d'être mal aimé, l'idée de la solitude te répugnait. Tu as commencé à déprimer, à répéter que c'était pas la vie que tu voulais, que tu mériterais d'être marié ou juste d'être aimé. Et puis tout te rappelait à lui, à celui qu'il y a encore quelques nuits tu appelais mon chéri. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. Right now you should somehow realize what you gotta do. I don't believe that anybody will feel the way I do about you now. Même votre musique préférée passe à la radio. Tous les 100 mètres, tu croyais voir son auto et des articles avec son prénom en gros apparaissaient dans le journal Métro. Non! Pour toi, c'était trop. 2 semaines et demie que tu dormais chez ta meilleure amie, que tu voulais pas te retrouver seul dans ton 4,5 et repenser à lui. Le pire, c'est qu'il t'écrivait même plus. Tu pouvais même pas faire semblant que tu n'en voulais plus. Oh, t'as bien sûr reçu le fameux texto « Tu dors-tu » de 3h du matin, mais t'as pas répondu. J'ai voulu, mais mon ami me l'a défendu. L'idée noire en désespoir, tu as sombré dans la tristesse. Mais, comme le Titanic, personne n'entendait tes cris de détresse. À la fin du mois, tu es finalement retourné chez toi. T'as enfilé ton vieux pyjama, tes vieilles culottes de la Senza. T'as regardé le diable s'habiller en Prada et t'as déglingué un pot de glace au chocolat. Puis tu t'es glissé dans ton vaste et désertique lit froid. Tu te sentais comme une petite cuillère sale perdue au milieu d'un évier. Au centre de cette prison molletonnée, ton esprit s'est mis à divaguer. Tu as écarté la jambe droite, puis la gauche. Ta main, perdue dans ce dédale de chair, s'est souvenu un souvenir d'antan qui t'était cher. Un plaisir que tu avais oublié, mais que tout célibataire connaît. Le plaisir que tu ressens seul dans ton lit.
Le plaisir qui te fait oublier tous tes ennuis. Le plaisir de dormir en diagonale dans son lit. Oui, de dormir en étoile de mer, s'étaler de tout son long, se réveiller une jambe à terre, s'autoriser à baver, à péter, à ronfler sans pression, se rouler sans aucune grâce, prendre toute la place. Le plaisir de passer ses samedis habillé comme un dimanche, de porter ses sous-vêtements troués, de sortir pas maquillé, pas habillé, pas coiffé. Le plaisir de sourire à ce bel étranger sans se soucier de ce qui pourrait se passer, voire même espérer qu'il se passe des choses insensées. Le célibat n'est pas une fatalité, c'est un état transitoire. C'est sphérique que tu prends pour rejoindre le bas Saint-Laurent depuis les Escoumins. Le célibat n'est pas une destination, c'est un itinéraire secondaire. C'est cette petite route de campagne que tu prends juste pour la vue, avant de rejoindre l'autoroute. On a tous la phobie de finir seul, de se retrouver sans personne à aimer, sans bébé élevé, sans aucune preuve qu'on a existé. On craint ces moments de solitude, ces moments qui nous plongent dans l'incertitude, alors qu'il suffit juste de les accepter et de se rendre compte que c'est passager. En tout cas, cette jeune demoiselle là que j'ai créée, ce patchwork de tous les gens que je connais, a rencontré le véritable amour 6 mois après. Et dans le monde virtuel dans lequel ils sont, aux dernières nouvelles, apparemment, ils se marièrent et eurent beaucoup d'enfants.